ni tin iswanen ngai thatu zong te in zawa in tuk chwa nuam vek ule tukinata na kan ngai thla khole tur chu pathian thu hi I ngei thin nge I ei thin zok ti ani don ani I thu te hi kata na va thlum em ani kaka tan chuan khoizu a in na thlum zok sam number za som pakwa chang za le pathum kanupui ke ine na kanin hual nu khan thilmak deuh mai kan ti a khovel chim le mara kanin chen tlat mai ani chu Alabama ani chu a in sona khopui chung kaushana athokani ke ve thung ero chu Nagasaki Japana kaushan din turin ka kalve thung kanin hual chung zong khan kan sang de urengani khati hun lai khan cell phone te ve lawa Japan biak nan minute khata dollar som panga akal zela kan re thei box si a chuwang chuan ti dan ka ngai to a lekha kanin thon ta chin zo kani ni tin lekha kanin thon ta china a lekha thon chu ni tin ka na ani ringot lekha thon alo thlen rualin ka honga ka chiar china ka chiar nun le chin tlar tin mai hi ka bi non chin tlar chen khat phei chu ka thaya ka vong bok chin kata na mangai na thu alo da zong chu lo khol khom fek katum mani ber Bible la pathian mangai na thu ichiarin eng angin nge I don son ve lekha ka don son ang che in inive emle Bible thu ipai zop lawa fin na sang te ila khom thiam lo chuan pathianin itana ruaya siam chu ila ei ve lo ti na ani thei mei omasin Sam number za som pakwa chang za pathum chuan I thu te hi kata na wathlum em ani kaka atan chuan khoizu ai na thlum zok atia Bible a hian ei tur tam taka oma shisel na turata na tharau lam cho a ombok pathian thu hi I ei thin nge I ngei thin zok kar khata voi khat in khoma sermon ngai thak hi pathian thu eina ani ngot lo ti hi iril ruwa tu in omro se kar khata voi khat cho I ei chuan I thang thei lawemo I shisel thei ngai lowang I swan mishing hi chang chawin an nung lowanga pathian ka athutin chuakin an nung zo kangti mathaya bungli changli a soyani ni tin pathian thu ichiara izir boka ingai to chuan pathian thu thlum zia I ei theyanga iril ru le thinlung chu chomin a om theyang ngai thatu zong te kan thungai thak tilal pan kan za tan malmin som sak cheu ro se amen